Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tamam mucarikin ókkolore mor torfóttu salam. Mui Zahed Ahmad bin Maulana Ziaul Haq. Onora saibálla buli añí hoekkán picture di. Te arekkán picture ehón Abbasor fúañti de asé, copy gorí didde. Yián hoi faribálla buli. Video ibin óiye de ki, Arkanor ziyán Darul Hukumot ziyán capital city asé, Akyab cóoror de asé Jame Mosjid. Yián takriban 150 bosóror uore ói giyói mosjid yián, bolke takriban 200 bosór foijjonto óibo. Yiánoré Akyabor sódor óbor mosjid héen hoó. Te zibár bani de asé, toiyar goríye óilde ki Muhammad Boksh, Muhammad Boksh adde Ilahi Jan Begum, tará bái boin duizone de asé toiyar goijjé de. Te mosjid yián Akyabor main road ziyán asé, Akyabor main road or Ranibari zar de asé fuk dhákottu, baade mosjidor uttor dhákottu de asé ziyán ehón Arkanor de asé culture, historical de asé ekkán tará building banail, ziyánor ehón Nobel Hotel banaiye. Híyano bor mosjidor zaga. 1973-or mazé Akyab fura di de somor mazé zaga híyano furi gil goi, fura di félaiye de héçe. Baade híyan tará zaga kobza gorí félaiye de eriya. Toi doin dhákottu óilde Akyabor de asé Roma cinema hall. Toi mosjidor fuk dhákottu de asé Taza Laleng buli hoó. Age de asé Kadi Leng asíl, yián de asé 62 mazé baade Taza Laleng banai diye de eriya. Te háir, añí ziyán hoibálla sair, añárar Akyabor Jame Mosjid yián 2012 Junor 10 tarikor mazé zedin húrustul óil, ahéri din eriya, hédin loti kobza gorí félaiye de, héçe de asé ar mosjid musolman ókkol ar no accíl, héçe ar zaga no accíl. Te aijja Aprilor 1 tarikor mazé ibá bana giyé. Aijja de asé añí Aprilor 7 tarik, añí onorare de asé hotá tuli hoóidde ibá. Aprilor 7 tarik. Aprilor 1 tarikor mazé foto ibá mari añár hañsé foóñsai giyé, añí de asé onorá sai faribálla buli didde yián. Toi onoráre donor mani óilde ki, añárar Arkanor de asé ettór ekkán jame mosjid, musolmanor ziyán koliza buli hoó bor mosjid, yiánoré itará endilla goijjé hoilé, yiánor ziín súñço sáñço mosjid, Akyabor main road or uore zedún mosjid ókkol asé, boro boro dhoóñr dhoóñr mosjid ókkol asé, iín de bekkún cóhid gorí félaiye. Toi yiánoré yó de asé hoilla gorí dóngco gorí félaiye, en hoilé yián de asé dui bák asé, fuk dhák uggúa asé, fosím dhák uggúa asé. Fosím dhákor mazé asé gumbait loiyére, minara loiyére bicí. Fuk dhákor mazé asé gumbait nái, íba de asé fúan toros. Toi fuk dhákor íbar toros íbar de asé itará faní bon gorí diyére, faní fore de zaga zibá accíl, híba de asé faní zette bon gorí diyé, faní íba foiror dhíla ói giyói, baade íba foñsiyére de asé íba báñgi fori giyói. Toros, o sadil saliriya, sal báñgi fori giyói, tuáñra video ókkolor mazé kúliyére sailé deibá. Toi héçe maiyafua tinnúa zaiyére de asé, itará safai goijjé héçe, itará safai goríyére, itará héçe futu tutu mari ainné, tuáñra deibá héçe futu bekkún kúli saiyó, uggúa mazé dhíla dhíla. Héçe bazo video mazé óilde héçe mosjidor fuk dhákor mazé goliyére mosjidor uzu bana de foóir, faní tule de foóir zibá accíl, foóir íba deháiye. Baade añárar imam sáfor góror mazé zibá foóir accíl, foóir ín deháiye, itarar góror zomin to báñgi félaiye, goto ei bosóror January mazé gór íba báñgi félaiye, fura gór zedún accíl gór báñgi félaiye. Imam sáfor gór óite, mozim sáfor gór óite, baade keranir gór óite, zedún mosjidor hádem ókkolor gór accíl, ín de bekkún báñgi félaiye. Te ofis de asé, ziyán muúntu ofis accíl, ofis cán tura gorí asé ekkán gorí. Te ziyánor mazé fulic ókkole estemal goitto ofis yíanoré. Baki mosjidor zedún dorwaza kirki ókkol asé bekkún báñgi loi giyé goi. Yar baade yó batti ókkol kúañi loi giyé goi, electric ókkol kúañi loi giyé goi. Yar baade semet ókkol mazé zibá toros zibá accíl, toros hín bekkún sangomormor, asóli original de asé sangomormor, iín ekkán no raké, sáf gorí bekkún tuli loi giyé goi. Yar baade yó zedún gas ókkol uçér, héçe bot gas hoó dére añáráre nyong beng hoó bot gas. Bot gas ín uçíle de asé, bot gase de asé gór ókkoloré, gas ókkoloré de gili féle. Íne gili félaile de asé 10-20 bosór óile de goi, ekkán building ore de asé 20 bosóror bútore de asé uggúa gase de asé hái feli fare. Ar uggúa gasor yó hái feli fare, héndilla de asé ekkán dhoóñr góror yó de asé, Endilla zadi ókkolor maze, dhoóñr dhoóñr bilding ókkolor maze, koborstán ókkolor maze uçíle, debalor maze uçíle, debal fári félai baade debaloré gili félai de yían ekkán ki gor accíl de, tar nafá, tuai nafá, héndilla ítara gorí féladde yían eriya. Tará nize no báñgi de asé, ítara báñgi zagói fán gorédde héndilla eriya. Toi yían onorá sair ekkán ibrot hásil goríba. Tamam duniyar de asé añárar Ruáingga musolman ókkolor, añárar Ruáingor de asé ziyán rajdháni asé, rajdhánir jame mosjidoré endilla gorí raikké endilla hoilé, ar de asé guñça Arkan hondilla ói giyói fai de yían de asé añára andaz gorí faijjum. Tóile añárar Ruáingattú ki gorá foribó? Yían añárattú báfa foribó. Allar torfóttu añárar uore ki zimmadari asé, añárar ebadotgá ókkoloré hefazot goríballa añárattú ki zimmadari asé, añárar madares ókkoloré hefazot goríballa añárattú ki zimmadari asé, añárar koborstán ókkol, bafdadar koborstán ókkoloré hefazot goríballa añárattú ki zimmadari asé, añárar decór maze héndilla ho házar Kuran Córif, ho házar de asé Buhári Córif, ho házar Mishkat Córif, ho házar Jalalain Córif, ho házar héndilla de asé hádis adde Kuran ókkolor tafsir ókkol, héndilla de asé dini talimi kitab ókkol, fekar kitab ókkol, kanuni kitab ókkol, héndilla de asé fura di félaiye, héndilla de asé madrasa ókkolor maze foóñsi zargói. Iín añárar Ruáingar musolmanottú ki zimmadari asé? Tamam duniyar maze asé de Ruáinga musolmanor de asé, añí tuáñrar hañsé yían ekkán dabi tulí dir, gobá yían tuáñrattú de asé hácoror din yíanor maze añárattú mane ki Allaré zuab diya foribó. Yían hísabe báfa foribó. Yíanor masail añára keéngorí hól goijjum? Ki añára zubane hól goijjum, naki holom loi hól goijjum, naki dhanda loi hól goijjum, naki bol loiré hóm goijjum, naki hol loiré de asé ibá insaf ibá añáráre hone gorí dibó? Endilla duniyar maze óile ekzonoré ekzone insaf gorí dene naki node? Toi insaf gorí nodile añárattú ki gorá foribó? Yáto insaf faibálla ki gorá foribó? Zeto dhoilla torika ókkol asé, iín bekkún añárattú gorí za foribó. Toi añí eçé bidiyo di de iínoré zattú dorhar lage ítara onorá bidiyo iínoré de asé onorá edit goríyeré ziyán ziyán lager yíanttú loi. Ibá 2020 Eprilor 1 taríkor maze banaiyé de yían de asé onoráre añí hoi zair. Tóile ei hísafe buzí so, aijja 8 bosóror gái, 8 bosóror bútore de asé aijja hondilla gorí raikké. Toi yían sairé de asé añárattú ibrot hásil óibo, añára kiyó no deké bor mosjid hoó de yían, ítara tuáñra bekkún dekíba, baade de asé, eçé añár hotá maze kissú homi tákile yó de asé yían onorá de asé nizor gá nize buzí loiba. Añí bicí perecanir sáte de asé onoráre de asé hotá iín boyan gorír. Onorá ze zintú fare híantu añárar ziín zimmadar ókkol asé duniyar maze, zitara iínor de asé duniyar maze musolman raza ókkol, zitara añárar insaf loi di faribó, tarár hañsé yó de asé onorá yían foóñsaiyeré. Ar musolman no de oinno oinno supar pawaror dec ókkol zitar maze asé de manúic ókkoloré yó onorá yían diyeré añárar insaf fán de asé loi diba buli de asé añí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. یہ سب ٹوٹ گیا دیا۔ یہاں میں دو کمرہ نا، ایک کمرہ تو تھوڑا سا صفا ہے اور दूसरा कमरा तो बिल्कुल बर्बाद हो गया, देखिए ना, ये सब।